Melangkah ke hadapan demi Sarawak yang tercinta. Wow. Oh sudah tiba masanya, jom kita bersatu. Sarawak bersatu. Salam hormat, salam PSB. Selamat betemu baru. Selamat harap gerai nyamai. Nyadi aku tu Andrea Gelayan anak Dundang. Aku enggau ti ti baruh sereta tuchi ngari minta bediri ngari ke kitai di Bukit Saban ditu nyadi kandidat ari parti PSB lalu Aku ngasai kediri tu peluang ke pemadu iya besai ke diberi parti ke bisi pengarap ke aku nyadi pengari kitai ditu. Aku endang enda nyangka kediri empu ulih bediri laban aku tu endang anak kitai da menua ulu anak kitai rumah panjai ke bisi 10 iku diri menyadi. Lalu lebuh aku besekula kelia. Maya taun 1965, maya nya kami endang pemadu iya merinsa, sekali makai iya sehari makai sehari enda. Lalu sekumbang ke baka nya apai aku endang orang bekereja getah, bekereja bumai baka apai indai orang mayuh. Lalu aku diada ke dalam taun 1957 ba Rumah Nyangun Sekundong Paku. Lalu aku besekula ba SK Paku Central Tanjung Labang 1970, SMK Seribas Debak 1973, Saint Augustine Secondary School 1975. Aku besekula ba SMK Semanggang Sri Aman 1977. Udah nya aku masuk Universiti Malaya lalu graduate ba bidang Bachelor of Science, Geology 1983. Aku bekawin udah bisi bini lalu diberi orang Petara empat iku anak. Lalu bini aku asal iya ari Sekerang tang asal sida tu ke dulu agi ari nya nya endang kitai di Ulu Layar. Pengalaman aku gawa tauka peneleba aku gawa enggau utai ke udah diberi ku ngagai rayat. Aku bisi 19 taun gawa di Shell Malaysia di Miri enggau Kuala Lumpur lalu udah nyadi ahli tauka ketua aset pelaburan syarikat kurang lebih dua ngagai tiga bilion ringgit. Aku bisi dah gawa 12 taun di Qatar Petroleum. Sebagai ahli Lembaga Pengurusan dan Pengendalian Exploration and Production. Lalu pia mega aku udah bisi gawa enda lama di Total Final F di Paris, Maersk Oil E&P di Copenhagen ba Denmark enggau ba Houston di Exxon Mobil di United States of America. Lalu kelimpah ari nya aku bisi gawa tiga taun di Hess Oil and Gas sebagai Senior Geological Advisor lalu aku bisi tiga taun gawa lalu numbuhka siti public listed company dikumbai kami Sona Petroleum ke masuk ba KLSE Main Board. Pengawa aku dia tauka sebagai Vice President. Geoscience, lalu aku siku ari keterubah kitai Iban ke bisi udah kala mai kompeni besai nya public listed ba Kuala Lumpur din. Lalu kelimpah ari nya aku bisi dua taun gawa di Petroleum Sarawak Petros di Kuching sebagai Geological Advisor. Reti pengawa Geological Advisor tu advise kompeni minyak bekeni ke ngatur, bekeni ke ngadu, lalu bekeni ke kitai nama nya mutus ke runding kitai sebedau kitai ngurik tauka ngulih ke minyak ba siti-siti tempat. Iya dikumbai Total Assessment of Underground Potential. Lalu kelimpah ari nya aku bisi gawa dua taun sebagai Ahli Lembaga Pengarah Lembaga Getah Malaysia Properties Corporation di Kuala Lumpur. Nama kebuah alai aku tu masuk parti PSB? Lumur satu, parti PSB tu ka bediri ba 75 ngagai 72 iti kerusi. Nyadi peluang 75 laban di menua Sarawak ditu nya kitai bisi 82 iti kerusi tang kitai meri peluang bukai ngagai orang ke ulih agi menang ba tujuh ngagai lapan iti kerusi. Reti nya tuju parti PSB tu ka megai perintah. Ukai semina ka menang ba siti-siti sitak kitai ke bediri, ukai semina ka menang kitai di Bukit Saban ditu tang ka menang da semua kerusi ke di endur parti tu bediri awakka kitai ulih megai perintah. Nyadi lumur dua, parti tu endang meri peluang sama rata. Munyi ka Melayu peluang saksama ngagai semua rayat kitai di menua Sarawak ditu ari segi kitai besekula, ari segi peluang kitai niki pangkat, ari segi kitai peluang kitai diberi orang ngatur pendiau kitai ditu awakka pengaya kitai nya sama enggau bansa bukai. Nyadi kelebih agi bansa kitai Dayak ke diau di menua Bukit Saban ditu enda mayuh kurang pendiau. Laban pengelama kitai ke udah ngadu kediri di Bukit Saban ditu, dia kitai bisi diberi orang peluang lebih ari pangan diri ari sekeda nitih ke atur, nitih ke penemu pengari kitai ke udah. Tang parti PSB tu ila enda ngira sapa-sapa, enda ngira penuai, enda ngira gaya, enda ngira penyigat, enda ngira pemajik kitai, tang peluang nya diberi sama rata nitih ke pematut enggau penau enggau pemandai kitai ngereja pengawa. Ketiga, nyadi PSB tu ka meri kemudahan asas reti nya baka paip ai api enggau kemudahan kitai idup awakka kitai nya nyamai sebaka kurang lebih penyamai enggau orang di pasar. Nyadi api ka digaga, ai ka diatur lalu jalai pun ka diatur awakka basic amenities nya kitai sebaka enggau orang di pasar. Lalu kitai ulih ngidupka diri enggau chara mudah agi enda merinsa baka kitai ke kandang kitai ke empat lima taun ke udah. Lalu ke lumur empat, kitai meda pengaya menua Sarawak tu endang iya chukup kaya laban kitai bisi minyak, kitai bisi kayu, kitai bisi lada, ke dudi tu agi kitai bisi sawit. Nyadi pengaya kitai di menua Sarawak tu ka dibagi ari penguntung perintah nya ka dibagi sama rata, sama bela ngagai kitai lalu utai projek ke besai-besai ke digaga perintah tu tadi ka diketu. Baka padang bilun kitai di Buling, baka jalai ke dikumbai orang Second Trunk Road, utai nya ka diketu ngicha ke duit ke 6 bilion ungkus jalai enggau padang bilun kitai nya kena kitai ngadu ke rayat kitai da menua ulu, kena kitai bumai, kena kitai ngemansang ke diri awak penatai pemisi kitai nya tau lebih agi ari ke udah. Nyadi pematai pemisi kitai ditu da menua kitai da Bukit Saban ditu jangka aku mayuh kitai nya kurang ari miskin tegar. Nyadi miskin tegar penatai pemisi sida iya RM2,208 sebulan. Lalu niat kitai nya kitai ka keluar ari miskin tegar. Lalu ke lima, utai ke patut datur kitai tu awak ke kitai selalu bisi pemakai ba atas meja. Laban diatu kelebih agi maya kitai COVID-19 tu, kitai mayuh nadai pengawa. Mayuh kitai nya nadai belanja kena meli tusu, kena ngadu ke diri, kena engkah pemakai atas meja. Nya alai udah kitai abis bepilih tu ila ti kitai agi beCovid-19 nya parti tu endang bisi penemu ke baru kena ngatur kitai awakka kitai nya ulih engkah pemakai kitai atas meja, food on the table. Siti utai ke diberi Petara ngagai kitai tu, kitai tu diada dalam dunya tu endang diberi orang nasit enggau penau ke sama rata. Reti nya, kitai ada dalam dunya tu nadai lebih nadai kurang ari pangan diri. Dari segi politik pen baka nya mega. Tiap-tiap kitai iku kitai ke diau, kitai ke udah patut ngundi tu, kitai enda diberi ra hak. Lalu siti hak kitai nya, kitai diberi ra kertas undi siti siku. Udah kitai nya ngundi, kitai nya tadi undi kitai endang detiap. Nya alai lebuh maya kitai ke ngundi tu tadi, kitai enda tau takut. Kebuah alai kitai enda tau takut, laban. Undi kitai siti, undi tu rahsia. Reti nya undi tu enda dipeda, enda ditemu orang. Amat kitai nya bisi ngundi ba siti-siti tempat baka reti sekula tauka rumah panjai. Ambi ke banding rumah panjai kami di Serudit, kami ngundi di Serudit tang undi tu endang rahsia. Lalu tiap-tiap undi aku, undi menyadi aku, undi diri sebilik, undi YB ti bisi maya sida ke ngundi undi Pengulu, undi Temenggung, semua undi nya endang siti mega-mega. Lalu tiap undi Temenggung, tiap undi YB, tiap undi kitai ke rayat jelata tu, undi kitai nya endang detiap. Reti nya kuasa kitai nya sama. Kuasa kitai nya sebaka. Enda milih gaya enda milih sapa. Nya alai kitai anang takut laban utai tu endang diberi Petara baka nya kelebih agi kitai adat demokrasi tu tadi tiap tiap undi mesti detiap nya alai kitai anang takut ngundi. Anang nangi kediri laban aku tu ipar sanu laban aku tu menyadi sanu laban aku tu sapa tu tadi. Aku nya aaa apa nama nya undi aku laban aku tu orang merinsa nyadi undi aku tu enda diguna. Undi nya siti kaya raja nuan undi siti merinsa ensena ne munyi ku orang nya tadi pan siti ga undi. Nya alai anang enda datai lebuh maya kitai ngundi, anang enda datai lebuh maya orang ngasuh kitai ngundi ila laban undi nuan nya diguna, undi nuan nya ditiap. Jom kita langkah ke hadapan demi Sarawak yang ter.